Lliqa. Acu ad nexdem s lliqa? Voilà. D acu tegguḍ tura lliqa? Il faut pas trop en mettre. On profite au grand maximum. Ah, wah, wah, ur s-kkiseɣ ara. Yee, baba, hata. Hataya. Faut pas trop en mettre, ass-agi, ad nexdem aguglu. Axaṭer on profite, on profite tellement nelluẓ, on profite. Voilà. Ad wen-d-sekneɣ umbeɛd. Allez, à tout de suite. Atan, mi d-newwi lliqa-nni, ayefki-nni n taɣaṭ, donc je suis obligée sseḥmaɣ-t-id ciṭuḥ parce que semmeḍ. Hataya. Il faut qu'il soit tiède, mačči chaud, chaud, chaud. Ad iḥbes tikkelt. Hop. Ayen. Ha-t-an uguglu-nni amek i d-yeffeɣ seg linna. Lliqa. Juste deux gouttes. Ayefki taɣaṭ. Comme ça peut se faire s uyefki tfunast, mais de préférable ayefki taɣaṭ neɣ ayefki gulli. Yeḥṣel anda tafeḍ ayefki gulli tura. Voilà, c'est devenu un rituel. À chaque fois que je viens, ad xedmeɣ aguglu, ça me fait rappeler des souvenirs zik-nni, lweqt-agi unebdu. Ad nesgugel, ad t-neǧǧ ad yismiḍ. Voilà. Aɣrum yeḥma-d ɣef lkanun.